Nu pode kumesa? Nha microfone tá ligado? Tá, tá. Tá ligada a câmera? Tá, tá. Estamos conectados. Já tá gravando? Já tá. Ai, então. Pequena, bonita e boa, mas nunca à toa, estilo natural. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu ispisial, Vânia Semedo, ou N pode fla Short Dope. Yeah. É si? Shawty Dope. Shawty Dope. Prazer. Prazer. Seja bem-vindo para ali. Uh, tá falta receber o direito? Yeah, você tá recebendo direito. Ah, é? Esse te dá um corzinha, mulatinha. Ok. Cumprimento pessoas na casa. Boa tarde, pessoal. Primeiramente, obrigada, Levi Pasteli Cobona, nessa entrevista. E boa tarde, pessoal. Nessa ali tem fazer entrevista com o Levi. Fala um pouco de minhas trabalhos e coisas que interessada feito. Quem é que é Vânia Semedo? Vânia Semedo é uma jovem, né? É um jovem que, tá, que gosta de estar tá fazer coisas, né? Yeah. De fazer eventos, de estuda, trabalha, muitas coisas. Mas depois esteve afastado um pouco, para nós esteve um pouco doente, então está afastado um pouco, né? Tá Ok, em eles recuperação. sem recuperação, Mas parado nunca, né? oh, tem que ser. Então comecei a fazer os poemas já como estava um pouco parado com, as, com o trabalho, escola e tal, mas em tratamento, então começo a fazer os poemas e a divulga. Yeah. E gosto, mas que eu cheiro como rapper também. Oh, não, não. Então, pessoal, é um prazer estar ali na lado de Vânia Semedo, ou Short Dope, ou Dope, assim. Dope. Sei que se você inglês, é captura alguém, que assim, então, ao decorrer das entrevistas, então, bate apanhar. Ele fala de você em recuperação, você fala de câncer. Yeah, Então, como vence ou ainda você na luta? A luta continua, né? Como aquele que é uma coisa que o falando, tá vence, assim, mas primeiramente, mas está falando tem que vencer ali. E ali já estão vitoriosos. Ou só. não? Já E, e quem é que você te curou mais? É poesia ou medicamento? Aquele que te cura mais? É ambas, tudo junto, te complementa. Junto, mas não está falando a maioria de parte de poesia, para uma poesia é também tinha força de vontade, né? Exato. Então, aquela força de vontade é uma coisa que é muito importante, que ele é um conselho que inteira próprio para toda pessoa estar atento a pessoas que têm aquele tipo de doença, ela pessoa sempre está tenta alegrar, ou tenta fazer coisa que eles gostam para morrer. Sempre na tenta fazer coisas que gosta, tem aquela força de vontade, é o Exato. maior medicamento que tem mesmo. Força de vontade. Yeah. E você você entende as poesias e as reflexões, uh, te motiva pessoas que estão numa situação igual a boa ou ainda pior a supera. Sim, sim. E próprio, primeiro vez canto me fazer aquela poesia, né? Aquela poesia que divulga primeiro. Yeah. Minha amiga então, não estava assim, minha, minha amigo que está gravando Emerson, sou shout para Emerson primeiro que está gravando tudo coisa, minhas poesias, ter a motivação ali de meu amigo, ele está gravando tudo minhas coisas, né? Então sempre é, é falou assim, faz uma poesia, eu gosto de escrever, tchau, faz uma poesia, ela me filmou com a câmera, não só na testa, mas nem para mim, querer grava meus vídeos, Yeah. então faz aquele então Então um dia não faz, né? É, queria divulgar bem na minha Facebook, onde que falou assim, sem entrar numa página que encontra de cá, bem lá, deixa uma informaçãozinha lá sobre bom, Yeah. que eles divulgam, até fazem que é surpresa, né? Que entra na minha página e fala, manda para pessoas para poder divulgar. E foi bem aceito, não? Yes. E você tem feedback, Mori, qual é o feedback que você recebe na altura? Ah, teve cheio, cheio apoio. Muitas pessoas que nunca conheceram mandam mensagem de força. Para uma vez assim, meio pessoa mais não é canto, mas recebendo assim aquela força Motivação. de pessoas que nem nunca conhecem, às vezes, só te querer bem, aproxima de boa, para uma boa, e não se espera de pessoas mais próximas a boa, e pessoas que nem que se aproximam a boa, vendo aquela motivação, aquela força, tudo coisa, então aquela coisa toda mais gara. Mas Yeah. coisa que põe próprio mais divulga para manter minha amiga. Então eu hoje eu falo, que a minha tá chama era jovem para ter coisa que tem. É a Júlia que te chama, e te força para você, eu gosta de você. Ele também está naquela fase, né? Já está quase Yeah. lá também. Então, é hoje aquela poesia, fala, me pensava me era nova, não tem dois filhos, quem tá, quem está também com aquela coisa, mas um hoje é bom mais nova ainda. Yeah. E com aquele sorriso na cara, tá fazendo poesia, aquilo é, é tipo dá uma força. É para mesmo que outro dia ao hospital e minha doutora falando, hoje estou mais contente, tratamento hoje bem mais fixe, tudo coisa, então aquela coisa mexe comigo. Exato. Como pensar não pode fazer diferença em alguém que tem o mesmo tipo de doença que eu estou na mesma situação, então aquela coisa falou, talvez N ka meste atinji mutu algen, ten txeu vizualizason, kes kuza la, má kes poku algen ku ta atinji, prinsipalmenti algen ki sta na mésmu situason é inportanti. N kumesa ta divulga nhas trabadju poku poku. I pesoas ki sta na ki situason la, i kuzê ki es sta ta prisiza? Ki konfortu ô kuzê ki es ta prisiza di un algen, di otu algen? Alvês pesoas ta kumesa lógu ta ben ku konsedju, Ah, bu ten ki alimenta ben, bu ten ki bai ospital, bu ten ki fika ta txeka, bu ten ki kumesa tratamentu, kila. Ok, tudu kes kuza la é inportanti sin, má más inportanti é sabe ma es pode konta ku bo en kazu situason da ô ka da, pa sabe ma ten el se ladu. I pesoas na kel mumentu es ta kre so sabe ma es na kel mumentu ma es kre ten un apoiu di pesoa pa es vive na mumentu. Pa es vive, pa es vive kel mumentu ma bu ka sabe dia di manhan pa ningen, nen ka sabe pamodi kel situason pa ningen. Nton es ka sabe ma so na kel mumentu ma es pode konta ku bo kazu da isu ô da kilu. Kazu e ten ki grita, txora, faze kuzê ki ten ki faze pode konta ku bo. I kila ki é más inportanti antis di kualker ramedi di kel i kel otu pamodi la bu ta perde forsa di vontadi propi non so mentalmenti ma biolojikamenti e ta atinjiu ki e ta kaba pa mata monti pesoas. I ki palavra di insentivu ku ta daba pa un pesoa ki sta na un situason asi? N ka sabe si ten algun versu di bus poezias ki ki bu pode diklama pa nos o algun kuza, un mensaji ki bu kre pasaba pa pesoas ki ten es mesmu dizafiu li. Un parti propi di un kuza ki N flaba na nha puema ki N fazia sobri kanser, N flaba ma mi N ta atxa ma Deus da-m da-m kel pezu li, ne? Nen ka ta fla un pezu pamodi é un kuza ki djuda-m txeu a ganha txeu, txeu forsa ki nunka N pensa ma mi tinha. N fla, na kel kuza N fla ma mi Deus ben manda-m kel kuza li pa torna-m un mensajeru, ne? Un mensajeru undi ki N ta ben ta pode ten vós pa N fala pa pesoas ki sta na mesmu situason, ki ten vergonha ô ki ta atxa ma pesoas ka pode aseita kel duénsa li. Normal pamodi pesoas ta da-u forsa sénpri, ne? Mas es ta odja-u kel bu. Kel ora ki el éra un poku en baixu, es ta odja-u ka ta pode ten kel kuza sénpri. Nton, pesoas sen xinti, es ta kaba pa dexa-u di ladu. Pur izénplu, gósi li, si es ta konvidaba-u pa un fésta ô pa kel-li, kel otu, es ta atxa, nau, el ka pode pamodi el sta duenti. Es ka sabe ma kel tipu di kuza la ta poi pesoas en baxu. Nton, konsedju ki N ta da pa tudu algen ki ten pesoas ki sta pasa pa kel situason li, Nunka ka nhos tenta fla ma kel pesoa ka pode faze mésmu kuzas. Klaru ki ten limitason. Nton, kes limitason, el ki ta fla nhos, pur izénplu, N ka pode sin, asi, óki N txiga na tal lugar, N ka ta konsigi faze tal, tal kuza. Má, leba-l kel lugar. Ka bu isklui-l pamodi el sta duenti. Pamodi kel, kel tipu kuza pa isklui algen, ta pô-l própi konpletamenti isklui se kabésa di sta na bu vida. Kel kuza ta kumesa pô-l entra en dipreson ô monti otus kuzas ki ki alvês pesoas ta kaba pa dizisti. Ta agrava inda más i ta e ta dizisti na un na melhora i na rekupera du ke du ke sta. Izatamenti. Izatu. Resentimenti bu lansa un tema. Fala-nu un poku del. So resentimenti minha fla, ok, dja bira rapper. Não, sempre N gosta di rap, nem ten munti minis ki ta rap ki N gosta, ma nunka N tenta, por exemplo, N ta atxaba nha personalidadi un poku ka ta metxaba si, pa más ki N gosta di rap, N ta sta na kaza ta brinka, Sta ku alguns minis na koléjiu ta freestyle, né? Ma nunka N atxaba ma el ta enkuadraba na mi, si pamodi tin, ami sénpri mo ki N ta fla-u ativa ta faze muntis kuza, né? Nunka N ka ta para. Mas resentimenti komu N staba paradu, N tevi más spasu, N fla, xa N tenta, ma mi kel-la ki N ta fla, N ten ki tenta, si N ka tenta ka ta da. Nton N kumesa, N fla si, kuzê ki é ka rap? Ma N ta fla, N pode fla poezia, N fla kuzê ki é ka rap si é ka un poezia na beat. Oh no. E Vânia é di undi? Undi ki nansi? Vânia? Yeah. Vânia? Vânia nha mãe ki da. Nansi, bo go, bo komu okay. Pessoa, bo nansi na ki lugar? Ok, nansi na cidade da Praia. Cidade da Praia? Yes, na Cabo Verde, cidade da Praia, li di Santiago. E bu studa la? Yeah, N studa, N te, N faze alguns viagens antis ki N baba pa otu lugar, né? Viajaba pa Purtugal, tava un tenpinhu la, mas, yeah, N kria na Kabu Verdi, na Paiol. Paiol. Aha. Dipôs N vivi na fazenda pa alguns tenpinhus, asin. I, yeah, dipôs N ba Merka 9 anu atras. Nton, dja ten na dja sta ta vive na Merka 9 anu. Yeah. I modi ki Bon tempu. modi ki é vive na Merka? Ten pesoas ki ta fla ma é konplikadu, né? Pamodi ten kes. partis ki si bu bai dja más grandi ô bu bai nun situason diferenti. Má mi N ta fla ma Mérka é un lugar di oportunidadi. Ten pesoas ki ka mutu gosta pamodi kel rutina di Kabu Verdi, pur izénplu, di sta ku algen, di sta ta konvive, faze fésta, kes kuza é ka mutu más di Mérka. Es ta faze, má é ka mutu sin stilu di Mérka. Má é un téra di oportunidadi. Nton, kel-la ki mi é gratu a el pamodi N ta fla é kes kuza la ki pode da-m tudu kes rikursus, né? Si kre N kre faze un kuza li na Kabu Verdi, N ta toma kel oportunidadi mon abertu, N ta traze pa nha país. I mésmu kuza ki N ta faze através di nhas iventus i kuzas ki N ta faze la, é leba un poku di nos kultura pa la. Própi na nha skóla, nunka es tinha dansadu funaná, batuku, kes kuzas la mutu sin. So désdi ka N bai, ki N bai kel ki es ta fla kel primária, primária es ta fla middle school la. N ta leba kel kuza, N bai pa high school, ki é liseu, nton N fazeba disfili la, tipu kes disfili má asin, a moda kauverdianu ki nu ta faze ku kel traji di tradisional, faze kel traji di noiti, sima nu ta faze li, né? Diferenti di kel ki es ta faze na Mérka, ki é normalmenti dos traji, asin, ki é kes pageant ki es ta faze la. Nton leba kel kuza, leba kel kultura un poku pa ladu di Merka. N faze, nu fazeba un performance propi na UMass Dartmouth, ki é un skola grandi, na Black History Month, ki é un kuza grandi la pa algen pretu. Imajina, sta la ta baja uma kotxipó la na UMass Dartmouth, kel é un kuza grandi, né? Nton é senpri si, ta tenta leba nos kultura pa la. I na kel atividadis ki N ta faze. na nha grupu ki txoma CV Glamour Events. Nu krê ben faze diferensa pamodi nu tevi ki para un poku pamodi sta duenti. Nton, nu ta faze diferentis atividadis nu ki nu krê faze ku merkanus, kriolus, tudu inkluidu. Ma ten kel anual ki nu krê faze senpri, ki é kel Miss e Mister Kabu Verdi, pa nu leba kes kuza di Kabu Verdi la pa nu faze-l. Só lisensa Vânia ku nos, es ta ngosta di nhos kosta pa ladu la, ma e ten rostu pa li. Shorty Dope. Shorty Dope. Isso é nome adopta pouco tempo depois com a América, certo? Yeah. E em termos da música, que visão que botou é boa de para pa frente? Você quer dedica na nesse ramo? Não é uma pessoa muito espontânea e, e, e que está ali, está lá muitas das vezes. Yeah. Bu ten kontinua nes dansa ô nu pode spera algun surpreza di bo inda? Kuze ki N ta fla é si, klaru ki N sta pensa na kontinuidadi pamodi ten un kuza ku mi, N ta tenta ne, ma si N kontinua ta insisti, pur izénplu gosi N sta ben tra mas un novu son ku Boy Game ki N ta, sima N fala na kel otu bes, Boy Game é un grandi artista ki alvês nen ka ta atxa ma pesoas dja rekonhese se valor ki el ten ne, pamodi é un grandi artista mesmu. Nton, undi ki nu ben sa ta ben lansa novu son, sa pa sai es simana, surpreza! Nton kel kel múzika mesmu é stória di nha vida, undi ki da un forsa na kel son. Nton nu sa ta ben lansa já, ken sabi teaser sai di manhan pa oji N ka sabi, en 3 dias. Bon, nu ta fika ta guarda pa li i pesoal, dja nhos sabe si nomi na YouTube, nhos ta poi Short Dope, ok? Xa N fla nhos gó, ok, nu bai pasu a pasu. S H A W T Y D O P E E Ofisial, né? Má nhos pode skrebe sô Shawty Dope asin, dja ka ten nen otu algen ki ten el asin, má ten ki ser tudu pegadu. Ten ki ser tudu pegadu, nhos skrebe-l. Asin nhos ta atxa se trabadjus tantu na poezia kuantu na múzika, esa dja sa ta kumesa i poezia ten la alguns temas ki dja e aborda, ou seja, fala di kánser, Depressão, relação, kuzas di dia a dia, né? Dja nu ta, bu ta volta a temas pesoais ki ta, ki sa ta afeta txeu joven oji. Pamodi ki bu ta atxa ma tema tipo depressão oji sa sa tão atual? Pamodi N ta atxa tanbe, prinsipalmenti na nos país, né, pamodi é kel ki N ta fla, N ta tenta toma kuzas ki N ta prende na Mérka, na país. Sima minis li sta tenta muda un poku nos kultura, ma alvês pesoas ta tenta mudansa di un fórma diferenti. Nton, ami ku kel ki mi N prende, ku kel ki mi N pode, N ta tenta traze. Sô la es ta toma dipreson más a sériu, es ta toma-l própi bu ta faze pa, ok, N sta fala li komu spiriénsia própi, pamodi N steve na kel fazi, inda ti N sta na kel fazi mésmu di rekupera del. Nton e la es ta toma-l mesmu a sériu. Bu ta, es ta, es ta didika bo propi, es ta pô na terapia, es ta tenta fala ku família si for u kazu, monti kuza ki es ta, ma li N ta atxa alvês es ta toma-l komu freskura ô es ta atxa na kel-la sta na kuza, es ta djobe atenson. Nton foi un kuza ki N rapara txeu na nos país, N fla talvês é ka tantu pesoas ki ta da-m ovidus a kuzas ki N sta fala, mas pode toka un ô dôs, né? E faze mudansa na un vida ô dôs, pamodi kada vida é inportanti. Faze sô na un ô dôs vida já é é txeu. Nton, N fla asin, N ta aborda kes kuzas, tenta traze un poku di kel realidadi pa mostra ma é inportanti. Pamodi gósi li si N atxa un tema di dipreson na na internet, né? Es ta fla, na kel-la é más un. É ka más un, pamodi é más un kuza ki nu traze. So kuantu más nu txoma atenson, signifika ma é más inportanti é. É nisisáriu traze kes tema la pa dibati, si bu kre fla, fala ku amigus, faze un Prinsipalmenti xintada. pa nos kultura ki pesoas ka ta leba-l mutu en konsiderason. Txeu bes I é si nu tabu. rapara, munti jóvens sa ta móre. Nos, se ka di depreson é kánser ultimamenti, ki é un kuza ki Tevi txeu i kela ki N ta fla, kes tipu di situason la, ô e ta faze-u ô e ta kebra-u. Nton ami N ta xinti N ganha txeu forsa e faze-m i kela, tipu ami N soa un poku spresiva, nton e tipu da-m kel mural pa N da otus pesoas. Ken ki kre resebe-l di mon abertas N sta li, pode ten más konversa ku nhos pesoalmenti. Ami é un pesoa super aberta, ta fala ku tudu algen, nton nhos pode txiga na mi mumentus ki nhos prisiza kualker kuza. Principalmente si fala, nem se pamodi alvês só fala mesmo ta djuda pessoas. E também quem é ki ka mutu gosta também só ok, é, mas nhos tem ki sabe ma é importante pa pessoas ki sta à volta di nhos, alvês pode ka atingi-nu a nos, mas pa pessoas à volta di nos é bom nu presta atenson na kes kuzas la. Oh no. E, e ki tiques ki pessoas ta da ou pessoas depressivas ta da ki nu pode ten atenson pa nu ki é momento di txiga na kel amigu e di dialoga? Kel é un kuza rei inportanti pa uma pessoa sta atxa ma depreson é ora ku sta tristi en baixu, ma ten pessoas ki ta mostra-l di diferenti manera, ten pessoas ki ta bebe txeu. Ten pessoas mesmu ki ta ri txeu, ki é un kuza ki nen bu ka ta imajina, ma ki un algen ki ten depreson ta ri. Ma dipreson é tipu é un kuza más konpleksu di ki sô un tristeza, pamodi tristeza pode da gósi li pamodi un algen móre, un kuza bu ten kel tristeza longu, ma dipreson dja é un kuza más konpleksu, más kunpridu pamodi é pode da-u di un óra pa kel otu, nu sta li ta konversa normal, ken sabe gósi li N txiga direpenti é da-m. Enton, i pesoas alvês ten medu di txiga na otu pesoas pamodi vergónha, pamodi pesoas ta toma el na trósa. Nton é kel-li kuzas ki alvês nu ten ki Propi odja é kel ki ta fla, alvês sô di bu odja ta pâpia ku algen déntu odju ô mésmu un algen ki bu ta atxa ma ten kes sintomas di depreson. Pamodi é klaru, ten kel tristéza inbaixu ki alvês la ki ta kumesa. Má si bu sta ta atxa ki pesoa ta izula txeu, ka bu dexa-l izula pamodi si ki el gosta. Ô bu sta ta atxa kel pesoa sta sénpri ta ri, nunka el ten nun prubléma, ka bu atxa ma el ka ten prubléma, txiga bu pâpia ku el. Asin, na normalidadi alvês bu ta txiga na pesoas, bu ta tenta tenta konxe-s un poku, si bu gosta di kel pesoa, si bu ta atxa ma alvês na kuza sinplis, sima N fla na kel puema, na kuza sinplis tipu el ta fla si, oh nu ba faze tal kuza, na N ka pode oji, oh nu ba faze otu kuza, oh N ka pode oji, nton el ta obi kel monti rijeison ki el ka ta kre txiga na bo, el ka ten komu fla, N tene dipreson, N kre distrai. Nton el ta fla-u di otus maneras i alvês nu ta nu ta nega pesoas kes kuzas la pa un otus motivus di nada, pamodi nu ka kre. Dipôs nu ta fla, Nau, el ka txiga na mi. Má ki bu intende? Oji en dia nu ta divulga fotu ku kunpanheru, kuzas si nu rapara. Ok, na se anu é bon kuza, nu faze kel, má si é un pesoa ki nu ta sta sénpri en kontatu, pamodi nu ka ta divulga? Di vês en kuandu txiga poi un kuza la. Ah, oji bu sta bunita, txiga tra un fotu. Bu poi la, bu intende? Ma ora ki bu more dja tudu kel é omenaji, nton nu ta fika nun mo ki nu sta dexa un legasia li. Ma nu sta vive pa nu dexa un kuza li pamodi é inportanti so dipôs ki nu more. Boa, boa pessoal. Mensagem, un palavra forti, un dizabafu li pa tudu algen ki sta la ta odja-nu i N ta spera ma ta sirvi di nhos komu un alerta pa nhos aprosima más di pesoas ki ta sta na nhos ladu, ki nhos ama, pa mostra ma nhos prizensa é inportanti óra ki es sta prizenti i mesmu óra ki es krê sta auzenti alvês é un tiki pa nhos krê aprosima i sabe u purkê i. Sa ntende? Talvez muda di rotina, às ves kel rotina ta kansa, tédiu, é txeu prublémas ki nu ka ta sabe di undi ki Un ta kuza surji. prinsipalmenti própi é izolamentu. Si nhos ta odja un pesoa ta izola, nhos ta atxa, nau, el é si ki el é fetu, si ki el gosta, kel-li, kel otu. Má si nhos rapara, ok, óki nu sta na un konjuntu ku el ta sta kontenti, si el ta sta kontenti pamodi ki el gosta di izolamentu, né? So é kuzas ditalhis alvês pikenu, alvês nu ta atxa nu ten ki da pesoa uma prizenti, un kel-li, kel otu pa, má alvês é sô un prizénsa, un jéstu, un kuza. Oi, oji en dia pesoas ta fla, nu ten ki da pesoa un prizenti di un kel-li, un kel otu. Klaru, bu ta fika bunitu, un ropa é bunitu, né? Má é un kuza ki ta txiga ta pasa-u. Má gósi li bu skrebe algen un karta, un kuza, pur izénplu, ki es ta atxa ma é ka inportanti oji en dia, né? Un di amizadi, kualker kuza. Nton, un dia kel pesoa sta tristi na kaza i txiga i lé kel kuza, bu intende? Pamodi kel-la ki é un kuza ku ta txiga bu ta bota, un kuza ku ta uza i es sta. Nton é kes kuza ki N ta fla, é kuzas ki nu ta atxa ma nu ka pode faze, ma é kuzas sinplis ki nu pode faze i nu pode i afford ki es ta fla, pode Oh no. ten. Pessoal, nton nhos sabe nhos é inportanti pa kel otu algen i pa nhos mesmu da xinti ma nhos ta xinti ben óras ki nhos faze otu algen ben. Nton nhos leba es mensajen di Vania komu konsedju. Vania, N ka sisti tene algun kuza más bu kria fla-nu li ki nu ka pergunta-u? Úniku kuza ki N ta fla, pur izénplu, ami, pur izénplu, ku nha mai nu ta diskuti txeu pamodi nha teimozia, ka nada ku el, é mi, mi ki é teimoza dimás. Má un kuza ki sénpri el ta da-m txeu forsa, txeu kuzas, mésmu óra ki el sa ta insisti ku mi pa eu sin ka ta faze, né, má el ta da-m txeu forsa. Nton, é un algen ki N ta fla, é algen ki más ta sta na nha ladu, ki más ta djuda-m di tudu kes kuza. N ka pode sai di li sen manda-l un beijão. Né? I tanbe N ta manda, sima N sa ta fla, i minis ki kre faze ses kuzas, nunka ka bu pamodi ami N sa fla, é inkrivel, né? Ma N kumesa obi nou di pesoas ki é más pertu di mi ki ta fla ma ta kridita na mi, i pesoas ki nunka N pensa ma ta txiga na mi, ki sta da-m más forsa, más motivason pa N kontinua ta faze nhas kuzas. Talvês es pode atxa ki el é ka se, el é ka mutu bon, é ka se stilu, má mi tanbe N sta na splora, né? Inda N ka txiga un konkluzon, má inportanti é tenta. Nton é sénpri bon nu da pesoas forsa pa es faze kuzê ki es ta atxa ma es pode faze. I envês di nu sta ta foka na tenta fla pesoas ka nhos faze kel-li, nu tenta foka pa nu faze anos, né? Ô nau. Si nos, si nos objetivu, nos opinion ka ta poi pesoa midjora, Midjor nu fika kaladu. E tanbe sa ta manda un props pa Tairo Costa ne fazi un novu som Mundu di mi ku bo fika bunitu. Ami n'gosta dimas di si pamodi n'ta atxa-l tanbe el é un puétiku na múzika ne. Ami tudu ki é puétiku na múzika ma tudu algen sa expresa ne, poezia é un manera di expresa tipus di sentimentus na som. Nton, sin, nton sa manda-m un props pa nu faze un videoclip konvidadu di onra undi ki N partisipaba, minis di Dope Lume tanbe, Aldair i di Polu desi minis tudu ki N ta sta na videoclip ku es i Emerson tanbe kel ki N fla ma ta grava-m senpri, ta da-m kel forsa i nha amiga Larissa. Kes ki nu ka fla, ki ka fladu li, nhos sta na korason. Vânia, obrigadu pa bu prizensa li na programa Konvidadu Spesial. Na spera tenu li más vez, si ka for na Kabu Verdi, pa ser la Amérika ou undi ki nu nkontra, ok? Ta spera-u pa ladu la, bu sinti, sinti. Pessoal, obrigadu pa nhos ki akonpanha-nu, nhos fika dretu. One love. Ten boa tardi. I nhos ka nhos skese, N sa ta ben lansa múzika já já, últimu. Nhos ba subscreve canal já nta dexa leve ku nha link di canal nhos pode bai subscreve na canal e nhos spera pa kel novo som pamodi é un kuza é história di nha vida ma alvez pessoas ta conecta ku el tambe pamodi é un kuzas ki pode ser ka ku bo ma pessoas próximo bo nton nta spera nhos.